Inimese areng eostumisest sünnini ning sealt edasi on pidev ja terviklik. Ent ühelgi perioodil inimese arengus ei toimu rohkem kui esimesel 9 kuul enne tema sündi. Kuigi teaduse tehnoloogia võimaldavad emaosas toimuvat üha paremini jälgida, on see imeline teekond, mille iga inimene oma elu alguses läbib, meie eest siiski suures osas varjatud. Tähistamaks lastekaitsepäeva tõi SAPTK Elukultuuri Instituut välja näituse Elu enne sündi. Lastekaitsepäev 1. juunil meenutab meile teravalt, et suur osa Eesti lastest on jäänud kaitseta. Igal aastal võetakse elu enam kui 3000 veel sündimata lapselt ja seda riigi rahalisel toel. See tähendab, et elame täna ühiskonnas, kus tõde inimese elu alguse kohta ei tunnistata. Tänane näitus osutab väga selgelt sellele, et Eesti ühiskonnas on üks klass inimesi, seejuures kõige kaitsetumad, kõige haavatavamad inimesed, kellelt on võetud meie riigi poolt ära kõige elementaarsem inimõigus, õigus elule. Miks me selle näituse avame? Sünnieelse arengu periood emaüsas peaks olema lapsele kõige turvalisem ja hoitum. Ometi on emaüsas saanud maailmas inimese elus üks kõige ohtlikumaid keskkondi. Tahtlik abort moodustab maailma kõikides surmadest umbes 52%. Eestis sureb abordi tagajärjel aastas üle 3000 lapse. Igal tööpäeval umbes 11 last. Eelmisel aastal tapeti maailmas abordi teel 73 miljonit väikest inimest. Ühes nendest lapse arenguetappidest, mida te siin stendidel võite näha ja kohata. Inimese süda hakkab lööma 22. päeval pärast eostumist. Esimese ajulaineid on täheldatud juba 6-nädalasel embrüol. 8-nädalaselt olid meil kõik organsüsteemid. Ja 10-nädalaselt on igal embrüol spetsiifilised sõrmejäljed, mille järgi saab isikut tuvastada terve tema ülejäänud elu. Nii et pärast viljastumist ei ole tõepoolest mitte ühtegi sellist momenti, kus me saaksime öelda, et nüüd on tegemist päris inimesega. Ei, ta on seda algusest peale. Ja kes iganes selle postrite rea eest läbi kannib, võiks püüda vastata küsimusele sellest, et kuhu mina siis selle piiri tõmbaksin, et kuhu maani me inimese arengus lubame nüüd lahtlikult tappa ja kust piirist alates peaks olema keelatud. Et ma ise just kõndisin edasi tagasi selle postrite rea ees ja mõtlesin, et huvitav, kuhu keegi selle piiri siis nüüd siis tõmbaks. Et täitsa huvitav oleks näha, et hästi ilusasti on esile toodud, et see on üks terviklik protsess. Lastekaitsepäeva tähistamine nii, et vaikitakse maha laste sünnieelne tapmine ja selle riiklik rahastamine, mis kokku kujutavad endast meie ajastu kõige suuremat lastekaitsealast probleemi, on silmakirjalik. 1956. aastast, kui abort Eesti territooriumil seadustati, on Eestis enne sündi oma elu kaotanud üle 1,5 miljoni lapse. See arv on suurem kui meie tänane rahvaarv. Ja me tunneme nendest inimestest reaalselt puudust, nii üksikisikute, perekondade kui rahvana. See arv aitab ka mõista, miks laste kaitsest enne sündi meie ühiskonnas ei räägita, sest see puudutab väga suurt osa rahvast väga lähedalt ja osutab valusatele haavadele. Aga haavatud ühiskonnal, täpselt nagu haavatud inimkehal, on tegelikult ju kaks võimalust, kas paraneda või hääbuda. Ja rahvana me peame igal juhul lootma paranemisele. Aga see eeldab tõetunnistamist ja meeleparandust. Ning tõde inimelu kohta on see. Inimene on inimene, alates eostumise hetkest. Meie ülesanne on rääkida reaalsusest. Rääkida rahulikult, rääkida nii, et see kohale jõuab, rääkida nii, et inimeste meel muutuks. Sest meelemuutus on see, ilma milleta me ei pööra oma kultuuri tagasi elukultuuriks. Ja meelemuutust me ei saavuta ilma, et me oleksime tõele truud. Me peame rääkima ja rääkima ja rääkima, mis hetkest algab elu. Elu algab eostumise hetkest. Sellest hetkest tekib uus inimene,
oma DNA-ga. See uus inimene elab järgmised 9 kuud oma ema kõhus. Ta on uus inimene, kellel kõik on alles ees. Terve elu peaks olema alles ees. Oma rõõmude, oma murede, oma lastega, oma õnnestumiste ja läbikukkumistega. Tõde sageli ei sallita. Ei sallita tõde. Ja mul on tegelikult väga hea meel, et meil on täna siin selline tantsutrupp, kes ilmestab seda sama tõeks seda tõdemust, et inimesed sageli lausa vihkavad tõde. Mida näitab see näitus täna? Mida? Väga lihtsat ja süütut tõde. Selle kohta, milline on inimese elu enne sündi. Need on tõed ruud, fotod, need ei ole mingid väljamõeldised. Selline on iga inimese teekond, tema elu teekond, tema elu alguses kõige apramas faasis enne sündi. Kõik me oleme selle teekonna läbi käinud. Ja kui meil ei oleks lastud seda teekonda läbi käia, siis me ei oleks saanud üldse võimalus ka väljaspool ema ihu kunagi ilmavalgust näha. Nii et meil on palju põhjust olla tänulik oma vanematele, et meile on pakutud võimalus elada erinevalt nendest 1,5 miljonist inimesest, kes on alates 1956. aastast, kui abort Eestis seadustati, sünnieelselt tapetud. Kas me kujutaksime ette sellist riiki, kus öeldakse, et homoseksuaalse orientatsiooniga inimeste elu on palju vähem kaitstud seadusega kui teiste inimeste elu? Kas me kujutaksime ette riiki, kus öeldakse, et juutide elu ei kaitse riik samaväärselt teiste inimestega? Või mustanahaliste inimeste elu ei vääri teiste inimestega sarnast kaitset? Või puudega inimeste elu? Või ükskõik millisel teisel alusel määratletud inimeste elu. Ma arvan, et me kõik ütleksime, et sellises riigis me ei taha elada. Selline riik ei ole meile vastuvõetav, sest see eitab kõige elementaarsemaid siviliseeritud ühiskonna alusprintsiipe. Ometi me just sellises riigis elame. See on reaalsus. Lihtsalt need inimesed, kelle elu ei kaitsta teistega võrdsetel alustel, ja kelle tapmist, tahtliku massilist tapmist ka Vabariigi valitsus rahastab juba palju aastaid. Need inimesi me ei näe ja need inimesi me ei kuule, sest nendel ei ole võimalust oma kõige elementaarsemate õiguste eest seista. Aga seda enam on meil kohustus nende inimeste kaitseks välja astuda, tuua päevavalgele tõde nende inimeste elu reaalsuse kohta ja öelda julgelt ja kartmatult, et me peame saama selliseks ühiskonnaks, me peame saama selliseks riigiks, kus mitte lihtsalt ei deklareerita, et me austame inimõigusi ja kaitseme kõikide inimeste elementaarseid inimõigusi võrdsetel alustel, vaid kus seda ka päriselt tehakse. See on see põhjus, miks me selle näituse oleme üles pannud. See on see põhjus, miks me paneme selle näituse ilmselt tuleval nädalal üles ka parlamendi hoone ette. Ja see on põhjus, miks me seisame jätkuvalt inimelu pühaduse ideaali. Kaitsel. Valik elu ja surmakultuuri vahel kujundab selle, kes me rahvana oleme. Surmakultuur laastab rahvast seespoolt. Soov olla elu ja surma valitsejaks vallandab vägivalla kõige kaitsetumate vastu. See on sõda perekonna südames, kus rindejoon jookseb kõige lähedasemate inimeste vahel ning kust võitjaid ei ole. Elukultuur see vastu, mis väärtustab kõikide inimeste elu eostamisest kuni loomuliku surmani, tugevdab rahvast lootuses ja rahus. Aukartusest elu ja selle looja ees tunnistatakse
et ühelgi inimesel ega institutsioonil ei ole õigust süütut inimelu omatahtsi hävitada. Kohustusest seda armastada ja kaitsta lähtuvad inimeste isiklikud hoiakud, perekondade igapäevaelu ja riigiseadused. Üksnes tunnustades ja levitades tõde inimese elu kohta enne sündi, saab meist kujuneda rahvas, kes valib elu.